Yes. Sanibonani babukeli emakhaya egameni lika Jesu. Lo nibingelelako ngumpostle defender. Sengilolu hlelo lwethu babukeli iDominion Time. Ngiyabonga ukuthi utinikete lesithuba. I salute your faith. Kuthi uthathe isikhathi sakho ubukele le program yanamhla kulolu sihlanu lomkhulu kakhulu noma ngabe ungibukela ukuphi la ngibukela khona. I salute your faith. Ngiyakwemukela egameni lika Jesu lo hlelo ulithola ngebubele belibandla iDominion Center lelapha esigcaweni egameni lika Jesu ngila ngitholakala khona njalo ngemasonto kusuka nga10:30 ngiyatholakala esigcaweni la khona siba nenkonzo khona phinze futhi nangabo lesine ngiba khona ngila ngikhona ngiattend abantu ngibathandazela ku prayer line service ngamunye egameni lika Jesu nabo nezinkinga noma uyagula noma unani empilweni ngila khona ngibambisana nawe khona. I am your prayer partner egameni lika Jesu. Ngingumlinzi wemfowethu egameni lika Jesu. So kodwa ngalesine lapha kusuka nga12 ngila khona ngubamba sandla khona ngila khona ngihambisana kunye nawe ngemthandazo egameni lika Jesu. Ngabo lesibili ngiyatholakala ngilapha isiteke emawala eholeni ngitholakala kusuka nga1 emini ngabo lesibili babukele emakhaya ngabe usuka kuliphi kule live la kaNgwane ngalesibili ngibakhona lapha ngila khona ngishumayela khona ngiphinze ngithandazele khona abantu esiteke lapha emawala sibuke live la uNkulunkulu kafishane ngakakuthandazeli nase ngikuthandazela ngidawufuna ukuthi uyibambe iTV yakho. It's an act of faith egameni lika Jesu. Uyibambe iTV yakho kunemlilo uNkulunkulu kunemandla uNkulunkulu latawa uhushula through the screen egameni lika Jesu. Mbukele ekhaya. Distance is not a barrier. In the spirit there is no space. In the spirit there is no distance egameni lika Jesu. Kamoya kude umkhawulo kude kuthi you are far away. Kamoya you are here, I'm there egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lamandla utaweva kuphilisa, lamandla utaweva kukhulula mbukeli egameni lika Jesu. Ngifuna kwenda imandi as a point of contact. Hamba wempompini yakho wakhe ngeliglass ngidowathandazela lawo mandi utawasebenzisa wanathe noma uwenteni egameni lika Jesu. Umlilo waNkulunkulu utawuhlala kuwo ngoba live la uNkulunkulu lithi konke lokuthintwe uNkulunkulu uqotshiwe. Mbukele ekhaya asigijime ke phana siyevile uNkulunkulu kuze kuthi konke lesitawukwenda namhla sikwende based on the word. Singakwendeli nje emoyeni kodwa sikwendele evini la uNkulunkulu. Mhlawumbe uyangibukela inceke yaNkulunkulu sawubona la ngivusela la ngibukela khona egameni lika Jesu. Ngiyabonga umuntu waNkulunkulu ukuthi egameni lika Jesu thathe isikhathi sakho. It takes humility ukubukela lenye inceke ishumayela ube uyinceke. uNkulunkulu akakubusise mfundisi la ngibukela khona egameni lika Jesu. Whatsoever you are doing ebandleni ungabe upraise and worship team ungabe uyiasha ungabe uyini egameni lika Jesu. I salute you for the service that you are doing in your church. uNkulunkulu akubusisa kube khona emandla utawumukela namhla mbukeli egameni lika Jesu. Kube khona igrace lotayithola namhla ezusabukela lo hlelo egameni lika Jesu. Noma ngabe ke awumati uNkulunkulu awukamende iJesu njengenkosi emsinzisi namhla lilanga lenkosi live la uNkulunkulu lithi now live la ungahendi lukhuni inhlito yakho egameni lika Jesu. Today is the day of the Lord. Nanamhla lithuba lekuthi ungamukela Jesu ungayithatha lempilo yaphakathe uyimukela usahambe emhlabeni usanyatha intudwane egameni lika Jesu. Labanye bakhombe amaphutha akho ube wena walungisile amaphutha akho nenkosi ungamthatha Jesu namhla. Ngiyabonga lokuthi uvulele lo msakato. Ungabi nje ukuthi ufuna ummangaliso, ungabi nje ukuthi ufuna kuphila kepha kube ukuthi ufuna lo mnikado wemangaliso, ufuna lo mnikado wekuphila, ufuna Jesu angene empilweni yakho angene ekhaya lakho wamukela yena kusuka emngeni inhlanhla empilweni yakho mbukeli egameni lika Jesu. Ungafuni okuncane thatha lokukhulu. Asigijime siyevini la uNkulunkulu encwadzini yaJohane chapter 9. Johane chapter 9 ngawufuna sibuke verse 11 kodwa indzaba yami icala ku verse 1 but ngenxa yesikhathi sitawubuka verse 11. iBhayibheli lithi waphendula wathi lo muntu lokuthiwa nguJesu wente ludzaka waluninza emehlweni ami wase uthi kimi hamba uyogeza eSilowama. Ngako ke ngaya ngageza ngase ngiyabona egameni lika Jesu. Babukela sifunza khona la kukhuluma indvodza noma bufakazi lobu kulo verse 11 ufakaza indvodza lebona ummangaliso
kufakaza indvodza lento lomusa, kufakaza indvodza lebone amandla uNkulunkulu empilweni yayo. Egameni lika Jesu liBhayibheli lithi beyinesimo lendvodza kusuka yadalwa. Inalesimo lesi liBhayibheli lithi Jesu wathi uyendlula kulenye indzawo wabona indvodza lebengaboni kusuka ekudalweni kwayo. Lithi liBhayibheli bafundzi baJesu bambuta Jesu ukuthi kungenxa yesono sabani ukuthi le ndvodza lena ayibone emehlweni. Nababuta bathi kungabe kona yona yini noma mhlambe kona abatali bayo. Jesu yabaphendvula excuse me babukeli uthi kude lo wona emkhathisini akuzange kona le ndvodza futhi akuzange kona nebatali bayo. Uthi lesimo noma le ndvodza ekulesimo sekungaboni kuze emandla aNkulunkulu kuze umsebenzi waNkulunkulu utawubonakala empilweni yayo. Lenye lomsho lithi lesimo sikhona so that ingathimlo yaNkulunkulu itawubonakala. Lele singisi lithi na lokverse 3 Jesus answered, neither has this man sinned nor his parents, but that the works of God should be made manifest in him. Ngamama gama lesimo lebuso lendvodza kude lowonile akusiso sicalekiso kepha nakwentelwe ukuthi egameni lika Jesu imisebenzi yaNkulunkulu itawubonakala should be made manifest in him kuze kusi luthumo lonke luphakamele kuwe. Egameni lika Jesu mbukele ekhaya kuyenteka lesiye isikhathi uthi na usesimeni bantu bakubute noma babutane bodwana kuthi ngabe ulesimo lesukone bani. Labanye bakhuluma kuJobe bangani bakhe bathi eJobe vuma sono sakho wena kulesimo lesi ngoba kunesono lesifihlile egameni lika Jesu. My God, ngoba bani nosesimeni bayakhuluma nje sinome kanjani, bayakhuluma ngoba kusibo lalabo kulesimo nabo basuke bakhuluma ngendlela babona ngayo. Kepha abafunzi baJesu babuta Jesu kungenxa yesono sabani. Uthi Jesu kude lo wona kuze lokwentele ukuthi ingadi mliyasimakathe amandla uNkulunkulu atawubonakala egameni lika Jesu. Now lasunze khona kuverse 11 liBhayibheli ke sekufakaza lendvodza lithi liBhayibheli kwafika bomakhelwane nebantu labe bamati lendvodza egameni lika Jesu ukuthi njani. Lithi liBhayibheli ihlala ngekuqela ngoba bengabone emehlweni egameni lika Jesu kusuka ekudaleni kwayo. Nakambukele ekhaya ukuthi liBhayibheli alisho ukuthi lona bekungumfana, alisho ukuthi bekungumntwana, kepha lithi kwakuyindvodza noma lingasitshela iminyaka yalo ukuthi beyangakanani, but lokuthi bekuyindvodza it means this was a matured man, this was a man with noba beyinemkayo nomnebantu abayo, but bese indvodza seyiqinile egameni lika Jesu. Amagama bese kuliminyaka akulesimo lesi, bese kuleminyaka angabone emehlweni. So nganaka mbukele ekhaya egameni lika Jesu kuthi nguJesu lwabona le ndodza akusiyo le ndodza leyabona Jesu ngoba beyingaboni egameni lika Jesu. So nganaka ukuthi lokuthi liBhayibheli lithi the man was blind kusho ukuthi bekunetinto labetendlula empilweni yakhe angadiboni egameni lika Jesu. Ngasesikhathi ngiyanaka mbukeli ukuthi kukangaphi bani labangibukelayo namhla emehlo abo komoya avalekile, labanye baba avalwe sitha avale bathakathi kuze kuthi impumelelo yakho nayifika ungayiboni. Labanye bendlulwe imishado yabo, labanye bendlulwe ama-breakthroughs abo, labanye bendlulwe impumelelo yabo. Sitha sibeke isandla emehlweni akho kuze ungaboni. Namhlanje umethela kuvulawe emehlo ngegama lika Jesu, umethela kuvulawe emehlo ngegama lika Jesu. Mbukele ekhaya mhlawumbe ubukela khona awubone emehlweni, uyabona nje ngoba naku but awuboni kamoya. Kunetibi lomuntu yabo utibambile, hayi ngoba uNkulunkulu akunikeza idona ukuthi letsile kodwa wangadiboni takwendlula letinye tifike tebiwa sitha setsembi kwakho kepha ungadi kusilethiwe setifikile egameni lika Jesu. So ngacabanga bubi bekungaboni
Let the spirit of blindness live your life in the name of Jesus. Lo moya ungaboni awusuke empilweni yakho ngegama lika Jesu. Labanye umsebenzi wakho ufikile kuwe wangawuboni. Labanye indodza yakho ifikile kuwe wangayiboni. Labanye impumelelo yabo ifikile kubo bangayiboni. Emehlo akho avuleka mbukeli ngegama lika Jesu. Emehlo akho avuleka ngegama lika Jesu. Emehlo akho avuleka ngegama lika Jesu. Noma ngayini lento emehlo akho uthi avaleke ungaboni impumelelo yakho namhla ngiyayisusa ngabe lugongole emehlweni luyasuka ngabe lugodo emehlweni luyasuka ngegama lika Jesu. Let your eyes be open in the name of Jesus. Mbukele ekhaya labanye amabhali bathi le ndvodza nebengasiyo nje ukuthi beyimbumbuthe bathi bekude lamehlo bekuthi godzi. That's why iBhayibheli lithi Jesu wathatha umhlabathi wawukhafulela wakha libumba. Lele singisi speaks of clay. Libumba wakha letigadla letindumbu watifaka la kule ndvodza ngegama lika Jesu, because khumbula ukuthi Jesu is the creator, is the one behind everything, is the one behind the creation. Egameni lika Jesu wakha letindumbu wasinaka indumbu wasiyamthuma wathi hamba uyamfuleni noma eqhibini in a pool lelibita ukuthi isilowama lokusho ukuthi ngithunyiwe egameni lika Jesu. Ngamanye amagama nabakubuta abanendleleni bathi uyapi uthi abatshela ukuthi ngithunyiwe nabazama ukujikisa lamavu lenguphathise wona yendvodza lengabone akube ngwena takuphusha aphushe kulowa mfula aphushe kulawa amanti ngiyakuthuma hamba ogeza kuwo na ugeza kuwo utasavuleke emehlo utase uyabona egameni lika Jesu. Mbukele ekhaya ngithunywa kuwe namhla ngithunywa ekhaya lakho ngithunywa emshadweni wakho ngithunywa kubantu bakho ngithunywa ezimalini zakho ngithunyiwe ativuleke ngegama lika Jesu ativuleke ngegama lika Jesu ativuleke in the name of Jesus. Mbukele ekhaya ngithunywa empilweni yakho nangabe kunemthakazi lo wathunyelwe kuyovala impilo yakho nami ngithunyiwe namhla kuyovula impilo yakho ngegama lika Jesu. Nami ngithunyiwe namhla kuthi salophila ngegama lika Jesu, salokhululeka ngegama lika Jesu, salophila ngegama lika Jesu. Noma ngabe ngikuphi la kubuhlungu khona mbukele, receive healing in the name of Jesus. Noba bengikuphi la kubuhlungu khona emtimbeni salomukela kuphila ngegama lika Jesu. Noba bengikuphi la kuvaleke khona empilweni yakho, kuvaleke ekhaya, kuvaleke my God kubantu bakho, kuvaleke endvodzeni yakho, kuvaleke kumfati wakho asale kuvuleka ngegama lika Jesu, kuvaleke ebhizinisini asale kuvuleka ngegama lika Jesu. Ngithunyela empilweni yakho. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Mbukele ekhaya liBhayibheli lithi bomakhelwane nebantu bebamati lendvodza bagijima baya kuyo. iBhayibheli bambuta bathi babutana bodwana kuthi ngabe nguye yini lo simatiko lona lohlala lapha angaboni. Labanye bathi nguye, labanye bathi akusuye, ufanana nabo, ufanana naye. liBhayibheli lithi wase bambuta uphendula ke lendvodza yayithi ke manje ke uphendula ithi verse 7, lo muntu lokuthiwa uJesu, my God, wentela udzaka waluninza emehlweni ami, wase uthi kimi hamba uyogeza eSilowami. Ngakho ke ngaya ngageza ngase ngiyabona. Lo muntu lokuthiwa uJesu kunendodza mbukele ekhaya, kunemuntu lokuthiwa uJesu. He is alive. Uyaphila nakulamalanga, uyaphila nakulesikhathi, uyaphila nakulenhlupheko yakho. Namhla uyathanza ukuthi wena salokhululeka, namhla uyathanza ukuthi salobona ngegama lika Jesu. Namhla avuleke emehlo akho
utayibona impumelelo yakho. Namhla vuleke amehlo akho, utayibona injabulo yakho. Namhla vuleke amehlo akho, utakubona ukuthula kwakho egameni likaJesu. My God, my God, my God. Noma ngabe liyaboshwa, liyavalwa, liyangcwatshwa, namhla utayibona iphuma, utayibona ithululeka, emehlo akho avuleka. I anoint your eyes. I anoint your eyes. I anoint your eyes in the name of Jesus. Mbukele ekhaya. LiBhayibheli lithi le ndoda bayithatha bayimikisa kubaFarisi. Nabafika abaFarisi bayibuda abaFarisi. Bathi hayi khona. Ngabe ngiyo le ndoda. Sithi iBhayibheli kubaFarisi kwabe nekwehlukana ekhathi. Labanye bathi lo muntu lophilise le ndoda uyaganga ngoba uyiphilise ngelisabatha egameni likaJesu. Labanye bathi ngeke phela lo muntu lokube umuntu waNkulunkulu. Lo muntu lona soni ngoba engakamela iphise ngelisabatha. Labanye abaFarisi bathi no. Nangabe soni pho uphile njani lo muntu? This is Bible. There was a division emkhatsini wabaFarisi. Labanye bathi wonile ngoba lisabatha. Labanye bathi akoni ngoba nabe wonile pho uphile njani lo muntu? Ngegama likaJesu. Umangaliso wakho mbukele. Utawenda tithatha kusuka namhla tehlukane ekhathi. Ngegama likaJesu. Le breakthrough utayithola namhla itawenda laba melane nawe. Batawuhlukana ekhathi. Batawuqabana ngegama likaJesu. Receive your breakthrough in the name of Jesus. Receive your breakthrough in the name of Jesus. Mbukele ekhaya. Ngiyakubona uyaqala namhla uyaqatha ukuqhubekela phambili nabo umenza wonye sikhasi lesithe soqhubekela phambili ngegama likaJesu uqhubekela phambili ngegama likaJesu. Be free in the name of Jesus. Mbukele ekhaya. Listen iBhayibheli. My God, my God. EmaJuda nawo ehlukane ekhathi ngegama likaJesu kwaze kwalandwa abatali bakhe batombuta ukuthi yebatala sento phendula nayindzaba naye kuthi vele ingiyo yini. LiBhayibheli isilabatali bakhe ngoba bebesaba nabo ngegama likaJesu lithi basi batali bakhe lo muntu usemdzala mbuteni nine uyakwathi ukuthi khulumela ningasifaki thina kulendzaba kona siyavuma ngumntwana wethu lo bengaboni yalo uyabona but nangu mbuteni semdzala. Lithi iBhayibheli bakuye bambuta futhi egameni likaJesu. My God, my God. Bakhuluma kuye bathi lo mbusoni. Le ndoda yathi ngiyaniva ukuthi Jesu soni. Ngiyaniva angikuphiki lokho. My God, my God. Mina lengushoko ngithi bengaboni kodwa nyalo sengiyabona ngegama likaJesu. Lithi iBhayibheli le ndoda yambita Jesu njengomprofeti. Kuthi mina ngithi umprofeti lo muntu lo ngoba bengaboni nyalo sengiyabona. Mbukele ekhaya. I command your eyes to see your breakthrough. Ngegama likaJesu. Ungakadlula emhlabeni. Uyangibukela umbaba, umaka, umgogo omkhulu. Utayibona impumelelo ebantwana bakho ngegama likaJesu. Titha, tifaka ukuthi ungayiboni injabulo, ungakuboni ukuthula egameni likaJesu. La mehlo akho manje ngiyawayala akavulaka. Bona impumelelo yakho egameni likaJesu. My God, my God. Labanye bantu kwathiwa ngeke uze wenze, ngeke uzibathole bantwana, ngeke uzuphumelele. Mina ngithi namhla ngegama likaJesu, ngegama lelingedulu kwamagama onke, utakubona ukuphumelela kwakho. La mehlo akho avuleka manje. Ngibethele ukuthi avule emehlo akho. Njoba avuleke emehlo akho, utayibona le mali labayivala. Utayibona le mpumelelo yakho. Utakubona ukuthula kwakho. Lo msebenzi labasekuthole, utawubona ngegama likaJesu. Utawubona ngegama likaJesu. Utawubona ngegama likaJesu. Salosuku mbukele ekhaya. Ubambe iTV yakho. Sefuna ukuthalaza ngegama likaJesu. Thank you Father. Siva indoda yafakaza. Le ndoda besinesikhathi lesithe. In fact kuthiwa kusuka yadalwa ayikwathi ukubona. Ever since birth yadalwa inje. Lokwendele ukuthi inkathi umuntu asimakade ayibonakala. May the glory of the Lord be made manifest in your life in the name of Jesus. Inkathi umuntu yaNkulunkulu ayibonakala empilweni yakho ngegama likaJesu. Ayibonakala ekhaya lakho, ayibonakala ezimalini zakho, ayibonakala empilweni yakho ngegama likaJesu. Yes, receive breakthrough in the name of Jesus. Nakulobo solo ukuthandazela
iminyaka salokumukela ngegama lika Jesu naku lobo solokuzilela lobo solukukhalela receive it in the name of Jesus. Listen my viewer, touch your screen, receive in the name of Jesus, receive in the name of Jesus. Listen here, ngithunyiwe leli gama lalomfundo lethi silo wami belisho ukuthi I am sent. Lisho singithunyiwe, I am sent for your breakthrough. Receive your breakthrough in the name of Jesus, receive your breakthrough in the name of Jesus. Bodokotela bathi te megama lika Jesu unema fibroids. Bodokotela bathi te you are diabetic. There is a doctor that is above doctors. Kuna dokotela longothula kwabodokotela ngegama lika Jesu. Receive your healing in the name of Jesus, receive your healing in the name of Jesus, receive your healing in the name of Jesus. Njoba ngithandaza ngibona omnyema ke le mibala yakho iyavuvuka le mibala yakho and ivuvuka ngalenye indlela uyakhona ukuhamba but nyalo yakho sinza iyavuvuka. Mukela kuphila kwakho ngegama lika Jesu, mukela kuphila kwakho ngegama lika Jesu, mukela kuphila kwakho ngegama lika Jesu, in such a way that like nyaweni takho awusafaka icathulo but ufaka things like my morning shoes. Yes, my morning shoes ngegama lika Jesu. Faka into lelifana njengemanqapsi or whatsoever but I'm seeing morning shoes. Letinyawo takho tiyavuvuka letitho akusito takho they are heavy. Receive healing, mukela kuphela kwakho in Jesus name. Ngiyathinza letinyawo takho, ngiyayithinza lembala yakho in the mighty name of Jesus. Be healed in the name of Jesus, be healed in the name of Jesus. Yes, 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 yes. Distance is not a barrier. Uyakuthinza uNkulunkulu ngegama lika Jesu, uyakuthinza uNkulunkulu ngegama lika Jesu, uyakuthinza uNkulunkulu noma ngabe unani mbukeli whatsoever situation loba ngisiphi isimo lobhekane naso so uyakuthinza uNkulunkulu manje ngegama lika Jesu. Ungasesabi uyakuthinza uNkulunkulu ngegama lika Jesu noba ngisiphi isimo lobhekane naso. Asthma be healed in the name of Jesus, ulcers be healed in the name of Jesus, chronic headache be healed in the name of Jesus, inhloko lengapheli uyaphila ngegama lika Jesu. COVID-19 ngegama lika Jesu, come out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Whatsoever situation ubasuyathinza esandleni sakho kwakufakwa siqalekiso lokuthinsako kuyafa, mukela sibusiso ngegama lika Jesu, mukela sibusiso ngegama lika Jesu, mukela sibusiso ngegama lika Jesu. Listen my viewer, ngifuna ukuvela amagama amlongosho nyalo noma bekwenzekani empilweni yakho ngiyakubusisa manje ngegama lika Jesu. Be blessed in the name of Jesus. Kukhona yini umuntu longaqalekisa ubuso uNkulunkulu kude uNkulunkulu nathi yebo ngubani longathi cha kude. I bless you in Jesus name, I bless you in Jesus name. Ngiyakubusisa ngegama lika Jesu, ngibusisa umshado wakho, ngibusisa abantu bakho, ngibusisa impilo yakho, ngibusisa ibusiness yakho, ngibusisa imali yakho, ngiyakubusisa in Jesus name. Thank you Father. Mbukele ekhaya sawuthatha imali yakho manje wabambe ngesandla sakho sangasekudla. The right hand means power. Father, in the name of Jesus, I release anointing in this water. I release power. I release fire. Njoba ngibambela wami emamti, ngibambela wembukeli. Njoba ngibambela wami ngibambela wombukeli. I release your anointing. Lugcobo lwakho uNkulunkulu oluphilisako. Lugcobo lwakho lolukhululako. Loludzabula tibopho. Lolubhidlite emajoka kaSathane. Ngiyaluhushula kulamandla ngegama lika Jesu. Akutsabuke ma fibroids, akutsabuke qalekiso ngegama lika Jesu. Every setback, every limitation, let it be broken in the name of Jesus. I bless this water. Where the river flows, there shall be life, there shall be healing, there shall be deliverance, there shall be breakthrough and restoration in Jesus' name. Thank you, Father. Mbukele ekhaya. So ngathatha imandi yakho manje, wanathe. Take a sip. Noma ugeza ngawo noma wendani. This is anointing in the name of Jesus. Ngeke ngikhole ukuyonyathela ekhaya lakho, but through this senginyathela ekhaya lakho. Lobusuku bekuvakashela dingilozi empilweni yakho ngegama lika Jesu. Suka namhla ngeke usahema, ngeke usaphupha emaphupho lamabi, but you shall see visions, you shall see dreams in the name of Jesus. Utavakashela uNkulunkulu, uNkulunkulu utawukhuluma nawe ngegama lika Jesu. I cover your house by the blood of Jesus. I cover your territories, every yard, every place nasemasimini ngegama lika Jesu. Ngibiyela ngengadi ya Jesu ngegama lika Jesu. Yonke into loyithinta kombukela ayibusiseke, ayichume in Jesus name. Thank you Father. Babukele emakhaya, I am very happy
about what is happening. uNkulunkulu uphilisa lukhalo. Yes. Philisa likhalo. Number 2, uNkulunkulu philisa umgogodla. There is an issue of a spinal cord. Spinal cord. God is healing you in the name of Jesus. God is healing you. Then lo myang bukela lo wonke lo mtimba yathi thwaphuta and kuvela into ngathi tinsembutane. Ngathi tinsembutane wonke lo mtimba. Thatha lamantu wasicopho kancane emantini ogeza ngawo kutoshaya yonke lento. Ngegama lika God is healing you. Egameni lika Jesu. Then there is another one with an issue of a throat. Nenginga yemphimbo. It's like ngathi udzinga kuthiwa hamba yo operator. May God touch you before the operation. May God touch you in the name of Jesus. Thank you, Father. May God operate you in the name of Jesus. Then there's someone else again. Like subeni sakho kunetinto letigijimako. You are eating a lot at night. God has delivered you. Drink the anointing water. Lento itawuhloka yonke. Egameni lika Jesu. Thank you, Father. Masukhala babaya kathala babaya. Then there's someone else unenkinga lamehlo akho uyatiluma then uyatinwaya la kulamehlo aluma lamehlo uyatinwaya utinwaya lamehlo azajika bebovu ngegama lika Jesus. God is healing you in the name of Jesus. Babukele emakhasi khathi sami sesivile sibalekile ngishayele inombolweni nangiphuma la ku 78366740 nayo loyibonaka lapha eDulu 78366740 la ngitholakala khona ngisesigcaweni ngemasonto nangabo lesine nga 12:30 ngalesine emini ngemasonto nga 10:30 ngalesibili babukele ngilapha emawale eholeni ngisesteke nga 1 emini babukele emakhaya ngiyabonga ukuthi uvulele umsakado wakho ngibukela ku Facebook. May God bless you. I salute your faith. You are blessed, you are anointed, you are delivered, and you are restored in Jesus' name. Amen. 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 Thank you.